Deoc'h, istor Soaz ha Pêr e pourmen e Pariz. Pell zo, Soaz ha Pêr, 50 vloaz 'oa oant dimezet, Soaz a c'hoant da vont da Bariz, ha bremañ Yann-Taol e oant aet da bourmen, ha ken a oa aet Pêr skuizh ha kaloupat war e lerc'h, kar Soaz 'vele 'noa c'hoant gwell tout ar stalioù dilhad brav. Ket a-unan bremañ ma kerez, 'lavarez Soaz dezhañ. Oh, ket, deus ganin, Pêr, me 'm eus aon da vezañ kollet. Goude tri devezh e erruañ partout e ruioù, gwelet tout an traoù brav, Pêr aret krenn oa prest da gouezhañ fall gant ar c'hwister. Oh, la Pêr, bremañ yantav me din ket ken, kar Me zo font da gouezhañ fall hag ouzhpenn-se 'peus lakaet ac'hanon da lakaat va botoù-ler eured hag e kignet tout va zreid ganto bremañ. Ne gellan ket mont ken. Ma peus nemet mont da-unan ma kerez ha me chomo amañ trankil war ar bank da hedal ac'hanout. Oh, la Soaz, me 'm eus c'hoant mont aze da welet en eustal pelloc'h aze, ur vantell fourrure. C'hoant 'm eus da vont da welet daoust ha mont a rache din. Eñ, leper, ha honnezh a vantell aze graet ha kroc'hen lapined, bet al matsimatoz warni, 'poa ket gwelet 'oa briket tout. O ma neuze foulz forzh, n'eus ket muioc'h evit pennek evit e vaouez pa ne c'hoant prenañ dilhad brav, c'hwi oar tout an arc'h, hein? Hein? Pa c'hoazet aze. Ha dav ha hi mont da red touesk ar stalioù hag Per oa chomet trankil war ar bank. Oa ket chomet pell e-unan. Ur plac'h yaouank brav oa hep paseal. Berr e lostenn, ruz da he vuzelloù, e pezh ruilhennoù da he biskouarn. Oh, oa ket gouez anezhi tamm 'bet. Alors, qu'est-ce que tu fais, toi? Oh, me la paix, me zo paysan. Ha te? Eh ben moi je fais le trottoir. O va Chaned, ober trottoarioù, merc'hed ken brav-se e Pariz, lakaet da ober labour ken pounner-se. N'eo ket du-mañ e Sant-Serv pe Montroulez e che lakaet merc'hed moset diwar ar maez memestra d'ober labour ken pounner. Hag 'benn ar fin, Per e gwelet e red dont soaz dont gant e vantell dindan e breac'h, met pa 'na gwelet ur plac'h yaouank kichen Per oa ket gwall kontant hein. Petra 'mañ ar kezig-se a ober en da gichen a lavaras-hi droug en ennañ? Chom peoc'h Per, houmañ zo skuizh-marv hag e deu da ehan un tammig bihan e va gichen. Soñj 'ta, houmañ zo labourat e Pont et Chaussée. Añ, Pont et Chaussée, ya, lavaret 'neus din emañ ober le trottoir.